Dwi'n edrych yn y rhaid. Dwi'n edrych fel sy'n ni'n gallu ffitio mewn rhyw gor really posh yn Steddfod. Fabulous. Helo, a chroeso i agoriad swyddogol Eisteddfod yr Urdd. Sori, genedlaethol, fi wedi gwneud hwnna. Eisteddfod genedlaethol 2000 a rhywbeth sydd yn nunlle. Eisteddfod sydd mond yn eich pen. Croeso i Eisteddfod AmGen. Os! Lot fawr yna fe! Sdim byd mlaen! Oes, cefyr! Nagos, ond ma' da fi'r gyllell really lovely yma o siop goginio posh ofnadw yn Llandeilo sy'n neud yr un job. Heddwch! Oes, hot tub! Hot tub! Hot tub! Oes, wellies! Oes, gorsedd! Oes, un amgen sef just fi. Sdim arholiad, sdim gwahoddiad fi yn hollol agored am wahoddiad i'r orsedd go iawn. A fel yr unig aelod o'r orsedd hynod hwn yn Eisteddfod AmGen 2000 something, hoffwn i gyflwyno chi achos bod ddim cylch mewn i gael i just un fai, un garreg hyfryd. Oes, corn hirlas. Wi heb ffindo corn hirlas, ond wi wedi dod o hyd i ymbarel hirlas, vintage, fan hyn yn y garej, sy'n llawer mwy ymarferol mewn Eisteddfod, dweud y gwir. Oes, merch o flodegod. Wel, yn ôl gwefan yr Eisteddfod, mae merch y flodeuger yn ferch ifanc a hawddgar. Tua 17-18 oed, ageist. Un a fedr symud yn urddasol i gerddoriaeth araf y delyn, coniof, ac a fedr adrodd ar ei chof eiriau'r cyflwyniad mewn Cymraeg clir a chroiw. Sgwni, pwy geth fod yn hi eleni? Wrth gwrs, nes i auditiono i fod yn ferch y flodeugaid yn ystafell Llanelli yn flwyddyn 2000. Oedd e jyst rhwng fi a un merch arall. Oedd gwallt blond wedi hir a oedd hi'n berffeth. Oedd hi jyst mor berffeth. A fi ddim yn chwerw. Fi ddim yn chwerw. Achos, sgwlwch, 20 mlynedd yn ddiweddarach. 20 mlynedd yn ddiweddarach. A mae'n amser i wedi dod. OK, roi ni go iddo fe, right? Right. Wel eto. Gwyr eto? Wel eto. Wel eto, ie. So, gen i go bachara. Ie. Ond, ie. Diolch, mam. Ac i gloi agoriad swyddogol yr Eisteddfod hollol anweledig hwn, mae'n bleser o'r mwyaf i fi i fedru cyflwyno cader rhyfeddol Eisteddfod AmGen 2000 a rhywbeth. Tan flwyddyn nesaf, bawb!